Odi mai, is seo an nuacht agus is mis Paul O'Cally. Win David Derna an potan or san cranhuur náisiúnta ag an jury seachtain. Win sé 8 milliún agus an pont agus inis tá sé ag dul go dtí an sein lena hallach ar fad. Bhí David iontacht bocht agus ina gasar, ach inis tá sé intín ige teach mór i LA, iPad or, Ferrari, Apple Watch or, agus tú an linra nuachtain seo a cheannacht. Solarán sé an cranúr, bhí David ag obair i McDonald's seo ar an year, agus bhí sé ina húnaí airsean híon seomra. Is cúlach 8 milliún in éidean híon leis an cranúr a bhaint. Gumas gach ré an David, seans mai go mé sé ag ganis ar an stáisiún seo sula mé sé arás ar an year an seachtain seogin. Sin a bhfuil ón stáisiún Dernan slán go fóill.